Bueno, en este momento, cada uno de ustedes, con este fuego que nos está reuniendo el día de hoy, vamos a hacer una quema muy importante. Vamos a quemar todo lo que nosotros queremos para mejorar. ¿Listo? Entonces, sé que en el papel que ustedes tienen, ya escribieron todos los aspectos por mejorar, ¿cierto? Todos esos sentimientos, todo lo que nosotros deseamos que podamos mejorar y que se vaya con ese fuego. Entonces cada uno de ustedes va a arrugar ese papel, ¿listo? Y vamos a pasar por grupos, ¿listo? ¿Ya lo arrugaron? ¿Ya lo tienen ahí en la mano? Entonces, con mucho cuidado, va a pasar primero el grupo de Samuel. ¿Dónde está el grupo de Samuel? Samuel. Véalo allá. Entonces, el grupo de Samuel se van a poner de pie. Solo el grupo de Samuel. Con cuidado se van a acercar a la llama. Y en una distancia prudente va a lanzar ese papel que ustedes cada uno desea botar. Desea quemar, que vaya al cielo. Y lo que vamos a hacer es quemar esas mejoras. Eso es lo que necesitamos nosotros. Esos cambios que cada uno de ustedes desea en su vida. ¿Listo? Entonces van a caminar ahí alrededor como está haciendo Samuel. Y a medida que van caminando, va lanzando el papel. Eso. Entonces, ese es el momento de que lo lancen. Lancen el papelito. Eso. Láncelo, láncelo. Eso, muy bien. Si ya lo lanzaron, vuelven y retornan a su silla. Vayan y se ubican otra vez a su silla. Eso.